verdik. Doğru mu? Ve sen onların ödemesini yapacaksın. Nasılsın abicim? Şimdi Allah nasip ederse... Rica ediyorum yani, o işle ilgilen. Gel hepsini ilgileniyorum, söyleyeceğim. Tamamen ağır hasarlıların hepsini yıkıp buraya yeni bir Doğan yolu inşa ediyoruz. Ne yapıyoruz? Zemin artı 2. 3 katlı evler yapacağız Doğan yolu. 3 katlı evler olacak. Bir de hemen Hakan Başkan, belediye başkanımız bir yer gösterdi. Oraya da hem ev hem ahır yapacağız. Şöyle, illa ben arazimin başında yapmak istiyorum diyen olursa onlara da evlerini ve ahırlarını arazilerin başına yapacağız. Doğan yolu yeniden inşa edeceğiz. Tamam? Doğan yolu Allah nasip ederse yeni bir Doğan yol haline getireceğiz. Binalarımızla, içinde vatandaşlarımızın rahat oturabileceği mekanlarıyla, sosyal tesisleri de güzel bir hale getireceğiz. Allah nasip ederse. Allah kabul etsin. Dolu var, bir şey getirdim. Afiyet olsun. Şimdi geliyor. Gelsin. Bunları böyle yine bekliyoruz. Küçük olanları göstersek mi? Başkan. Ya şu telefonu Biraz geniş gelsen. Tamam. Telefonu. Hemen. Baba. Selamünaleyküm. Allah iyilik versin. Montlarınız çok güzel olmuş. Bu da kelebek. Panda. Şu araba kimin ya? Gökçe mahallemizden başlayarak isim çalışmaları başladık. Sayın Valimiz ve Sayın Milletvekilimizin de eşliğinde sağ olsunlar. Bismillah diyerek bugün Gökçe'nin çevresini değiştirmek için, vatandaşlarımızın hemşehrilerimizin yarasını sızlatıp yaralarını sarmak için bugün başladık. Sayın Valime, Kaymakamıma, Vekillerime çok teşekkür ediyorum. Biz 6. günde bütün binalarımızla ilgili tespitlerimiz yapıldı. Orta hasar, az hasar ve ağır hasar tespitlerimizle birlikte yıkılan binalarımız, metruk binalarımız var. Ve Malatya toplamında yaklaşık 4000 civarındaki ağır hasarlı binamızla birlikte Doğan Yolu Gökçe'de de yıkılacak olan binalarımız vardı. Şimdi metruk binalarımızdan başlamak üzere boş binalarımız tamamen yıkıldı. Sayın Murat Kurum'un vermiş olduğu talimat çerçevesinde binalar yıkılacak ve hemen akabinde gün itibariyle de TOKİ'miz ilçelerimize ve Malatya merkezimize gelerek yeni inşa edilecek binalarımızın yer tespitleri yapıldı. Hem Gökçe hem Doğan Yol hem de diğer ilçelerimizle ilgili olarak soğukta çadırda kalan vatandaşlarımız için konteynerler kurulacak yerlerin tespiti yapıldı ve isteyenler hemen konteynerlerine geçebilecekler. Önemli göçüklerin oluştuğu merkezlerden birisi de Gökçe mahallemizdi. Arkamızda bulunan şu anda yıkımı yapılan yapılarda maalesef deprem sırasında büyük hasar gördü.
Bu manzaraları mümkün olduğunca çabuk ortadan kaldırmak istiyoruz. Acil yıkılması gereken yapıların yıkımına başlandı. Büyükşehir ekiplerimiz, ilçe belediyesi ekiplerimiz birlikte bu çalışmaları sürdürüyorlar. Bu manzarayı ne kadar çabuk ortadan kaldırırsak vatandaşımızın psikolojisi de o kadar çabuk düzelecek. Yani depremin vermiş olduğu bu olumsuz havayı dağıtmış olacağız. Ondan sonra hemen arkasından da vatandaşlarımızın barınabileceği güzel mekanlar inşa etmek için çalışmalarımızı yoğunlaştıracağız. Tespitler yapıldı TOKİ tarafından, milletvekilimizin belirttiği gibi. Bu mahallemizde de çok acil ihtiyacı olanlara uygun bir alanda konteyner kent kuracağız. Daha sonrasında ise kalıcı konutların yapımına bu mahallede de başlanacak. İnşallah bu sene içerisinde bu yaraları hiçbir problem kalmayacak şekilde çözeceğimize inanıyoruz. Buradan ben de Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, değerli bakanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum bizlere vermiş oldukları destekler için. Bunlar yerine veriyor. Bizim konu bunlar Bütün imkanları seferber etti devletimiz. Çok Sizin teşekkür için. ederim. Evet. Şu ana kadar biz de Malatya'da yaklaşık 1000 tane hayvan çadırı kurduk. Hayvanlarımız zor koşullarda yaşamasın, vatandaşlarımızın mal telifi olmasın diye size de bu koyunları artık emanet ediyoruz. İnşallah geçiminizi güzel bir şekilde devam ettirirsiniz. Çoluğunuza, çocuğunuzun rızkını buradan sağlarsınız. Koyunlarımız da çok güzel. Hakikaten tigen vasıtasıyla geldi bunlar. Cins koyunlar. Hayırlı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Islak. Ve tarım alanında hem yem desteği, 1000'e yakın hayvan çadırı hem de telef olan küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarımızı telafi eden Bekir Pakdemirli Bakanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizlere de çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah razı olsun.